Versi a Dina La trama delle lucciole Ricordi sul mar di nervi Mia dolcezza prima Trassognato paese dove fui ieri E che già non riconosce il cuore Forse Ma il gesto che ti incise dentro Io non ricordo E stillano in me, dolce Parole che non sai d'aver dette Estrema delusione degli amanti In vano mescolarono le vite Sanche il bene superstite I ricordi Son mani che non giungono a toccarsi Ognuno resta con la sua perduta felicità Un po' stupito e solo Pel mondo vuoto di significato Miele segreto Di che s'alimenta Finché sino il ricordo ne consuma E tutto è come se non fosse stato Oh, come poca cosa Quel che fu Da quello che non fu Divide Meno che la scia della nave Acqua d'acqua Saranno state Le lucciole di nervi Le cicale E la casa sul mare di Loano E tutta la mia poca gioia E tu Finché mi strazzi Questo ricordare Ora che sei venuta Che compasso di danza Sei entrata nella mia vita Quasi folata In una stanza chiusa A festeggiarti Bene tanto atteso Le parole mi mancano E la voce E tacerti vicino Già mi basta Il pigolio così Che assorda Il bosco Al nascere dell'alba Ammutolisce Quando Sull'orizzonte Balza il sole Ma te La mia inquietudine Cercava Quando ragazzo Nella notte d'estate Mi facevo alla finestra Come soffocato E non sapevo Ma fannava il cuore E tutte tue Sono le parole Che Come l'acqua All'orlo che trabocca Alla bocca Venivano da sole L'ore deserte Quando S'avanzavan Fuori il mente Le mie labbra D'uomo Da sé Per desiderio Di baciare Era color del mare Dell'estate La strada Tra le case E muri d'orto Dove la prima volta Ti cercai All'incredulo sguardo Ti staccasti un po' Incerta Dall'altro marciapiede Nemmeno mi guardasti Mi stringesti Con la forza Di chi s'attacca Di chi s'attacca Il polso A fianco procedemmo Un tratto Zitti Una macchina Adesso mi portava Procella Appena dominata Verso il luogo Di quel Primo appuntamento Già Già Mi trafisse Sapessi a me Anzi a quella Vacuità Quante volte Dal sonno Ripugnai Al giorno Che le palpebre Forzava Un dì Nella città Tumultuosa Dove fughe Di strade A vista D'occhio Aprono Prospettive D'infinito Disagio Da stupore In me Nasceva Ma Faticava La città Col suo Ansito Quale andare Di fiume Che non Trovi Foce Mi impauriva Con la mole Qualsiasi Colosso Che non Abbia Luce Di sguardo Quando Improvvisamente Come oscuro Disegno Che coi dadi Bimbo tenta Si illumina Del dado Che mancava Si compose Il tumulto Si placò L'ansito Il fiume Che si placa In mare In due Che si abbracciavano Nell'ombra Capita All'uomo Che d'autunno Spoglia la vite Sulla scala Che ne fruscia Vecchio E l'uomo Ed autunno Gli colora L'anima Dentro Di malinconia Che con l'anno Gli pare La sua vita Che finisca Il poco Che da essa Ebbe Gli mette In strozza Come Una secchezza E inghiotte Tra i pampini Arrossati Di scoprire Un superstite Grappolo Ne colma La mano Preso Di infantile Gioia Soppesa Quasi Non credesse Agli occhi Alla sua sete Riservò L'annata A quel frutto Glielo maturò L'estate Glielo dorò Il sole Dell'autunno La pianta Vi spreme L'ultimo succo Cola zucchero D'acino Che sguscia In bocca Per non perdere Una goccia Ogni acino L'origa Di delizia Silenziosa Guarda Gli occhi Felici E rassegnati Col grappolo Scemare la sua prima Forz'ultima Dolcezza D'acino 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 Grazie.